An aton mga notisya yana nga adlaw. Mga syudad ngan probinsya ha Rehiyon 8 diri na lakip ha community quarantine. Ngan mga kumpirmado nga kaso hin COVID-19 ha Sinirangan Visayas, 20 na. Diri na igpapailarom ha community quarantine an mga probinsya ngan syudad ha Sinirangan Visayas. Epektibo ini hiton Mayo 16. Ini in base han resolusyon han COVID-19 Interagency Task Force. Lakip hini an probinsya han Biliran, Eastern Samar, Samar, Northern Samar, Leyte ngan Southern Leyte, sugad man an mga syudad han Ormoc ngan Tacloban. Base han assessment han IATF, ini nga mga lugar in hamubo an kadelikadohan ha COVID-19. Ini in base na gihapon han iginpagawas nga press briefing ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Gud man kon diri abuyon hini an mga lokal nga pamunuan, gintatagan pa hira hin higayon agud makag-apela. Ginkumpirma han Department of Health an usa pa nga kaso hin COVID-19 ha Sinirangan Visayas. Ha pangkabug-osan, 20 na an kumpirmado nga kaso hini ha rehiyon. An detalye hini nga report. Nakarawat na han DOH an resulta han pira pa nga samples tikang ha Cebu City. Ha 89 samples nga ginpadara, nagpositibo an usa hini, sanglit yana, 20 na an kaso ha rehiyon. An bag-o nga kaso hin COVID-19 ha Sinirangan Visayas in usa nga 29 anyos nga babayi ha Tarangnan, Samar. Hiya in usa han mga close contact ni patient EV13 ngan patient EV18. Gumawas naman nga nagnegatibo na ha COVID-19 an syahan nga duha nga kaso ha mao nga bungto. Karuyag sidngon, hul-os na hira nga naka-recover ha mao nga sakit, sanglit pwede na makagawas ha isolation facility. Gumawas liwat nga negatibo ha COVID-19 an pira nga close contacts ni patient EV14 ha Catbalogan City. Negatibo liwat an resulta han pira nga kaapi han PNP ha Tarangnan, Samar. Lakip han mga negatibo an resulta an pira nga sample tikang ha probinsya han Samar, Leyte, Southern Leyte, Biliran ngan Tacloban City. Samtang matatawag na nga COVID-19 free an probinsya han Leyte kahuman nga magnegatibo na ha COVID-19 an duha nga pasyente han bungto han Burauen. Nagpapabilin naman nga COVID free an probinsya han Eastern Samar, Southern Leyte ngan Biliran, sugad man an Ormoc City ngan Tacloban City. Samtang ha syahan nga swab samples nga gin-test ha kalugaringon testing center han rehiyon ha EVRMC, gumawas nga negatibo an resulta han walo nga sample. Dungan han pag-abri han mga gudti nga kaunan ha syudad, naglalaom an mga tag-iya hini nga hinay-hinay hira nga makakabawi han income. Hi Ranulfo Dukdukan para han pan-aga nga notisya. Dungan han ginpapatuman nga general community quarantine ha Tacloban, nag-abri liwat an kaunan ni Ramano Bibot ha Dalan Zamora han Tacloban. Sumala iya, mamingaw ha pagkayana hin customer tungod nga diri pa hira nakakapakaon ha sakob ngan puros la take out. Mingaw man la gihap. Yana la kami nag-open na gud, baga magpublas, puro la take out. Istorya pa niya, dako gud iton pinagkaiba dida han waray pa an COVID-19, tungod nga pirmi gud damo iton ira mga customer. Kon puro take out, waray ka kita gihap, waray ka income, kon sila mapalit, kay puro man la take out. Kay kuro ganito, nakaon man, malingkod. Dako daw liwat iton ira nawara nga income tungod nga duha ka bulan nga hira in waray makag-abri. Hadto nakaka-income hira hin 5,000 pesos kada adlaw, pero yana, diri na gud hira nakakaabot hini nga income ha kada adlaw. Makuri na, bis ngani maka 2,000, di makuri. Maka 1,500. Iginpasabot pa ni Bibot, naghuhulat liwat hira hiton mga abiso hiton gobyerno para han mga palisiya nga igpapatuman kontra COVID-19. Naghuhulat la kami hiton kiwa hiton gobyerno dinhi Tacloban, mga negosyante, ha, sugad ha amon, mga negosyante, kon ano it paagi ni, mapakaon na ba kami or puro la ni take out? Pero ano sa gihapon nga ira apela ngadto ha gobyerno, maayudahan liwat an sugad ha ira nga gudti nga magnenegosyo nga apektado gihapon han community quarantine durot han COVID-19. Para han maupay nga aga, kapamilya, Ranulfo Dukdukan, ABS-CBN News. Adto na ha Kanhuraw Business Center, igpapadayon an panhatag han ayuda ilarom han Social Amelioration Program. Hi Jeron Ponferrada para han pan-aga nga notisya. Nagpapadayon pa an panhatag han tag 5,000 pesos nga emergency subsidy ilarom han Social Amelioration Program ha Tacloban. Pero kon igtanding han una, diri na nakadto ha mga barangay an tinaglawas han CSWDO ngan City Treasurer para magdistribuir han kwarta. An mga SAP beneficiary na an ginpapakadto ha Canjurao Business Center para kumuha han ayuda. Sumala han City Treasurer nga hi Zosima Cordaño, nasahid na man gud an 138 nga barangay ha panhatag han ayuda, labot na la han pira nga benepisaryo nga naurhi pakakuha. 100% na. Kumbaga, ini yana nga ginki-cater namon an mga kuan ini hira, an mga nagreklamo nga waray hira kaupod. Para diri magmasamok an mga kwalipikado nga benepisaryo nga naurhi katagi in ginpapakadto ha Canjurao para didto kumuha han kwarta. Nakada gud an barangay, makuri kasi naton ikadto nga barangay kay usa nga payroll, various barangays hira. Syahan na nga iginpasabot han DSWD nga ini an syahan pa la nga hugna han social amelioration. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Para han kadugangan nga mga notisya, bantayi niyo an TV Patrol Eastern Visayas niyan nga kulop ha Facebook ngan YouTube account han ABS-CBN Regional. Ako hi Jeanette Ruedas. Maupay nga aga, kapamilya. Kada kayo nga health workers, dakayo ti heroes mi. Salakniban dakayo koma a kanayon dagiti angheles iti Apo. Sa aton kapulisan, military, ug uniformed personnel, daghang salamat. Dahil sa inyo, kaya nating iligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Maraming, maraming salamat, kapamilya. Ang ating mga health workers ay may mahalagang tungkuling gawing ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Kaya narito ang mga paalala mula sa National Bureau of Investigation upang sila'y maproteksyonan. Ang lahat ng klase ng diskriminasyon, katulad ng pagpapaalis sa kanilang mga dormitoryo o pagtanggi sa kanilang pamimili ng pagkain, pananakot at pananakit sa ating mga frontliners ay may karampatang parusa. Ipagbigay alam sa NBI kung ikaw man ay nakaranas o nakasaksi ng mga ito. Tumawag o mag-text sa mga sumusunod na numero. Respetohin at pangalagaan natin ang ating mga tagapag-alaga. Ito ang ating kontribusyon upang maging ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Maupay nga aga, kapamilya! Yes, panibag-o nga adlaw na naman ngan yana, hatag ni Ate Jaja an good vibes sa iyo. Syempre, dinhi la ha Good Vibes sa Aga! O, di ba? Ha aton pagbalik, kapamilya, maaram ba kamo nga usa ha mga internet sensations, viral na viral ini hiya, an aton TikTok queen? Maaram ba kamo kon kay ano gintawag hiya nga TikTok queen? Kay bisan pa man kon waray music, kayang-kaya niya mag-TikTok. Yes, para naman han aton mga kapamilya dida nga bored in the house, bored in the house, yeah. Bored in the house, bored in the house, yeah. O, an mga bored in the house na dida, adi naman an mensahe ni Miss Everything para ha iyo. I have to say to the people who are boarding house, bored in their house, and so very, very, serve very well to them. I would like to say to them that always have a hope and always listen to the governance, the functionality governance, yes, and so very, keep safe in there and so very well and follow the rules and regulatory in the portion of the self to them. Yeah, I would like to say to them, keep fighting, don't lose hope. Ngan, syempre pa, mga kapamilya, diri ko gud palalagpason ini nga tsansa nga maka-duet or maka-showdown hi Miss Everything ha TikTok. Kaya naman, aadi na, here we go! Yay, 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 yay! Kay Kong Quick, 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 Quick. Kay Kong Quick, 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 Quick. Tabada-bada. Atik-atik-atik ini namamula, namamula, inati-ati-ati ini naming-aming-aming, namamula. So, hi everything! How are to find out? Well, today I will verify that to say that questioning me. Well, I'm making that kind of videos because that is my passion. It's very well to make video because that is so functionality in my own set today. Yes, I was saying that everything is liking. That's kind of consideration. Yes! Now I'll get to see that. Eating, nga, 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 nga. Wanna ching, ching, chang, chang, chow. Eating, nga, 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 nga. Kapamilya, padayon la namon paghatag hin good vibes ngan karisyohan ha iyo kada aga. Syempre, kaupod hi Ate Jaja dinhi la ha Maupay nga aga, kapamilya!